Tere, head inimesed! Te kuulete ajakirja Eesti Naine podcasti, iga naine on lugu ja mina olen Ingrid Peek. Eesti Naine on tegutsenud juba 100 aastat, saate seda lugeda paberil, internetis ning jälgida sotsiaalmeedias ja meie jutuajamisi inspireerivate naistega kuulete Delfi taskust ja YouTubist ja teie lemmikuimalt podcastide kuulamise platvormilt. Minu tänaseks saatekülaliseks on lavastaja ja näitleja, teatripedagoog ja tantsija Katariina Unt. Tere, Katariina! Tere, päris üllatavad tiitlid. Tahaks natuke vaielda. Pigem olen ma ikkagi näitleja. Ja ütleme, lavastaja suhtes tahaks natuke vastu vaielda. Ma olen lavastanud ja olnud lavastaja rollis, ütleme, aga... Päris, et ma võiks tituleerida lavastajana ja kohe päris esimesena, siis see ei minu jaoks... On võõras ei, sulle. See on võõras, jah, kuulata. Ja tantsija, jaa, ma mõistan ja see on väga tore ja samas jälle ma ei tea, miks ma seda häbean, et olgu. Ma olen siis tantsija. Need on võibolla sinu elu rollid, eks ju, me elamegi ju rollides. Ma mäletan ühes Plektrum intervjuus, sa rääkisid Joonas Hellermaale sellest, et kuidas sa oledki näitleja. Sa saad ise sellest lähemalt rääkida, kui juba kaldusime mu esimesest küsimusest kõrvale, aga no ma siis, mulle jäi väga see kuidagi kõrva ja meelde seda, kuidas sa rääksid, et sinu jaoks see näitlemine on nii loomulik, nagu sinu loomuliku ande avaldumine, see ongi see, kes sa oled. Et selles mõttes ma nagu mõistan, et kui sa ütled, et sa oled näitleja ja lavastamine või lavastaja roll, tantsu etendust või tantsija roll on nagu siis selle mingisugused laiendid, ma saan aru, jah? Jaa, nad on isenesest väga olulised osad selles tervikus, minu loomingulises tervikus. Alustame kõige aktuaalsemast, mis siin tänavu 2024. Aasta septembrikuus vaatajateni jõuab. Liina Triškina Vanhatalo mängufilm Ema lõvi, kus sa mängid peategelast Helenat, kes on kogenud kiirabiarst ning kellel tekivad raskused oma teismelise 15-aastase tütre Stefiga. Sa saad kohe sellest lähemalt ka rääkida. Mina vaatsin seda filmi eile, et sellise värske elamusega tulla siia meie jutuajamisse ja mulle mõjus see kuidagi väga rajult. Kuidas sa ise vaatajale selle filmi olemust ja olulisust kirjeldaksid? Tahaksin kohe ära öelda, et minu arvates on tegemist sündmusega filmikunstis, meie filmikunstis. Ja mu enda jaoks ikkagi suure sündmusega. Et see on üli oluline film ja et Liina on suutnud selle niimoodi üles võtta ja ikkagi ellu tuua on väga oluline ja mul on väga hea meel selle üle. Päris mitmelt poolt on tulnud küsimustena sellist tagasisidet, et nii raske film, nii tume teema, nii keeruline, sina küll ütlesid raju, mis on selles mõttes raju oli see nagu, tunne minu sees, et see ta mõjus mulle tunne. Niimoodi nagu tunde tasandil nagu rajult. Aga et pigem on küsitud jah selle teema kohta, et miks selline, miks nii raske teema. Ja noh, Liina on andnud omad vastused, aga mind on pannud mõtlema see, et miks see kuidagi oluline on. Järjekordne Eesti film, mis välja tuleb ja on nii raskel teemal. Ja võibolla isegi jälle nii raskel teemal. Minu enda jaoks ei ole see teema, kuidas ma ütlen. Mulle tundub, et ollakse üsna kinni selles, et missuguses žanris uus film tuleb ja just nimelt missugusel skaalal see, need filmiteemad siis on nagu käsitletud. Miks see ei tundu mulle üldse oluline rääkida, et see on raske film ja tumedatel teemadel ja jälle nii keeruline ja jälle on kõik nii halvasti ja järjest halvemaks läheb ja me peame seda nüüd vaatama ja sellest räägitakse ja sellest tehakse film ja sellepärast, et see on elu osa, et elu ei olegi ju kerge. Ja elu on ju täis teemasid ja kui üks kunstnik võtab oma teemaga tegeleda,
siis mulle tundub, et see fookus võiks pigem olla sellel lool ja see, mida autor on tahtnud sellega öelda, kuivõrd see, et see on järjekordselt nii keeruline ja raske. Ja tõepoolest, kui me vaatame enda ümber elus, siis ei ole ju lihtne, ei ole ju kerge. Ja mulle tundub, et see on aus, kui kunstnik saab tegeleda sellega, mis talle oluline on läbi nende vahendite ja meediumite, mis teda huvitavad. Sellepärast ma ei tea, kas see on tulnud siis sellest, et tõepoolest film, kunst või siis teater või üldse kultuur peab olema mingil viisil ikkagi meelelahutuslik ja see on kuidagi võrdusmärgiga, aga seda meelelahutust on ju nagunii. Mulle tundub, et teemasid, päris teemasid, on vähe meie ümber. Nendest räägitakse vähe. Sellepärast, et ikkagi on tendents, et äkki ikka need asjad ei ole nii halvasti. Äkki on natuke kuidagi paremini või äkki näitame neid natuke kuidagi leebemalt või näitame neid natuke kuidagi mingisuguses pehmemas valguses või anname ikka inimestele lootust ja ärme nüüd kogu aeg kõike nii mustadesse värvidesse ka värvi. See viib fookus eemale sellest, millest tegelikult autorid räägivad. Noh, pikk vastus või pikk jutt jälle sellest, et on pannud mind imestama jah see fookus, et Liina peab vastama või me peame vastama nendele küsimustele, et miks see nii raske on. Ja rääkimata siis sellest, et kui me räägime lastest, me räägime suhetest, kus lapsed on ühed osapooled, lapsed, noored, veel täiskasvamata inimesed, siis nendest teemadest ei saa kunagi küll. Nendest inimestest rääkida ja neid mõtestada kunsti kaudu, loomingu kaudu, on ülioluline. Sest see on väga-väga keeruline. Eriti kui need noored inimesed või lapsed on ise nii-öelda kunstnikud või kunstniku rollis või looja rollis. Mis puudutab filmikunstis eriti, eks ole, teatrilavadel on neid vähem, kuigi on ka kaasatud, aga pigem on nad siis ka mingisuguses teissuguses funktsioonis. Aga filmikunstis need teemad, millega Liina tegeleb, on väga-väga alahinnatud. Et sellepärast on ta minu arust sündmuslik film Eesti filmikunstis. Aga miks sa arvad, mille pärast me pelgame selliseid raskeid teemasid? Sa mainisid seda, et me püüame kuidagi kergemalt ilustada, anda lootusrikkast, pehmemalt. Palju on räägitud sellest, et lääne kultuuris inimesel on vaja kogu aeg olla nagu heaolus, et õnnelikuks saada, õnne õpetused, õnne coachid, on vaja olla õnnelik, mis teeb mind õnnelikuks, see on üks suur teema, siis on vaja heaolu, et kõik oleks hea olla, siis on räägitud, et me oleme selline mugavusühiskond, kõik peab olema mega mugav, ma ei hakka üldse mingi drive-in pulmadest ja asjadest rääkima, ma olen nii palju mõeld, et drive-in wedding, drive-in pulm, eks ju, et sa selleks üheks päevaks, selleks üheks hetkeks nagu ei taha autost välja tulla, sest sa oled ameeriklane, see on sinu kultuuri osa drive-in, ja. Aga selleks ärme kaldu sinna kõrvale, et millest see tuleb, miks me pelgame selle, mis sa ütlesid, et on loomulik eluosa ja ongi eluosa ja need teemad eksisteerivad meie reaalsuses, aga ometi me nagu pelgame nendega tegeleda neile otsa vaadata. No kindlasti ei ole ühest vastust ja kindlasti on väga palju põhjuseid. Võibolla see on ka mingit laadi kaitsereaktsioon, et elu on niigi raske ja ma tahan sellest puhata. Ma ei jaksa kogu aeg muretseda maailma pärast. Ma ei jaksa kogu aeg tunda seda maailma valu. Võibolla see tunne, et minust ei sõltugi midagi. Samas uudised on täis, eks ole, väga keerulisi, raskeid, pooli vajavaid uudiseid. See Vene agressioon on sundinud ju inimesi pooli valima. Kui see juhtus, siis ma ka avastasin, et ma pean olema inimesena kohas, kus mul tuleb tolereerida midagi, mis mulle olemuslikult on täiesti vastu neidustatud. Et üks sõda tuleb ära pidada ja see tuleb võita. See on minu jaoks nii võõras, nii kohutav, aga see on valik, mille ma olen sunnitud valima.
ja ma arvan, et see on väga keeruline koht, kus inimlikult olla. Ja kui me ei tegele endaga eriti, kui me ei mõtle nendest asjadest või ei saa aru, et ka see on elu osa, elada seda elu niimoodi, et mõelda sellest, mõtestada seda, siis ongi selline illusioon, et halva käest on just kui võimalik pääseda või keerulistest asjadest on võimalik kuidagi pääseda. Muidugi kindlasti on, aga mulle tundub, et see on näiline sel juhul. Et kui me räägime tasakaalust, see on ju see, mida me vajame. Noh, see on otseses mõttes, eks ole, me vajame tasakaalud kõndida. Me peame selle gravitatsiooniga kuidagi ju hakkuma saama. Aga see tasakaal on alati tagajärg. Ta ei ole asi see eneses, et jah, tasakaal eksisteerib, vaid tasakaal on mingite mõjude tulem, vastu ja poolt mõjude või kui hästi lihtsustatult rääkida. Ja need uudised, kui vaadata, siis kui lähtuda nüüd selle emalõvi sellisest peateemast, et lapsed, kes ei tule koju, siis mingi laine hiljuti oli, jälle jäi silma, jälle on kadunud, on ära jooksnud, otsitakse, eks ole. See on tegelikult järjepidev. Selles uudiste voos lähevad nad kõik kaduma. Aga see on ka meedia nii-öelda valik, eks ole, kuidas meie tähelepanu juhtida ja mis see fookuses on. Et see, mis toimub, noh, ütleme, noortega, on kohutavalt problemaatiline. See peaks olema lakkamatu teema, et ei jääda järele. Et kui meil on üks suur teema, eks ole, et lapsed, kes jäävad sündimata, on ju, eks ole, mingil põhjusel. Ja seal on ka erinevaid tahke sellel. Kas ei taheta lapsi, kas leitakse, et liiga keeruline on nüüd selles maailmas sünnitada või ei saada lapsi või see ei tundu loomulik või on sel taga veel, eks ole, mingisugused valikud, aga ikkagi see on suur teema meie jaoks, Eestis vähemalt. Ja täpselt samamoodi on suure teemana lapsed, kes ülekantud tähenduses, no ei tule ju koju, ei tule koju, ka need sündimata lapsed mingis kontekstis, eks ole. Lapsed, kes ei tule koju, et see on nagu suurem teema ja lapsed, kes võetakse vanematelt ära, eks ole, on lastekodudes ja ei leia või ei saa mingitel põhjustel armastava pere juurde, et mõistad, eks ole, mis ma nagu mõtlen sellega, et kuidas minu jaoks see film võiks ennast nagu lahti kerida, mitte ainult konkreetselt selle sündmusega, mis seal filmis juhtub, konkreetne lugu selle ema ja selle tütre vahel, vaid see on väga lai aspekt meie igapäevases elus. Ja need on noored inimesed, kellel ei ole häält ja kellele ka ei anta häält. Ja Liina on seda teinud. Jah, ta on teinud, eks ole, oma kunstilise valiku, aga minu arust niimoodi pakutud, et ka noored, kui nad seda vaatavad, nad saavad sellest omamoodi aru vähemalt. Et on võimalik jälgida seda lugu ja selle üle mõelda. Ja noh, lapsed ka, kes teevad suitsiide, eks ole. Täpselt samamoodi ta laieneb sinna teemasse lapsed, kes ei tule koju. Mõned vanemad saavad teada, eks ole, aga mõned lapsevanemad ootavad siia maanima lapsi teadmatusest täiesti. Et mingis mõttes see on nii kohutav ja kujuteldamatu, aga see on ju ülioluline, et sellest rääkida. Seda kuidagi panna kunstilisse vormi niimoodi, et sellel tekib üldistus, et need ei ole konkreetsed juhtumid. Ja selle üldistuse kaudu, kui see tekib, on võimalik siis mõelda nendest asjadest, ilma, et ma hakkaksin näiteks sinu ees lahinal nutma, eks ole. Et on üldse võimalik kuidagi rääkida nendest asjadest. Nii et, jah. Sa ütlesid, et noortele ei anta häält. Kui nad saaksid ennast väljendada, räägime nüüd suurtes mõtetes nii-öelda, mitte konkreetseltes juhtumitest, aga üldistades, kui noortel oleks hääl, nad saaksid ennast väljendada, mis nad siis vastaks selle peale, et miks nad ei tule koju, miks lapsed ei tule koju? Milles on asi? Ega ma ju ei tea. See on nii keeruline ja nii kompleksne, ma arvan.
aga ma võin võib-olla midagi arvata, kui ma korraks meenutan enda teismelise iga. Mis siis toimus? Või millest ma puudust tundsin? Noh, ajastud on täiesti erinevad, eks ole. Aga siiski, see inimlik kese on ju sama. Mingil hetkel ma tajusin mingit laadi silmakirjalikust, et see maailm nende reeglitega või nende signaalidega, kus ma lapsena kasvasin, nagu ei kehtinud enam. Ma hakkasin just kui millestki läbi nägema olukordadest, inimestest, suurtest inimestest ja see ei käinud analüüsi teel, vaid see käis väga tunnetuslikult, kuidagi intuitiivselt. Ja see vastuolu, mis tekkis häkki väga kiiresti, oli nii suur ja sellega oli keeruline, peaaegu nagu võimatu toime tulla. Minul isiklikult ei ole kunagi olnud enesetapumõtted näiteks. Väga rasketel hetkedel ka noorena just. Vähemalt ma ei mäleta, et ma oleksin sellises kohas, et mind ei ole kellelegi vaja, et ma tegelikult ei taha elada, et mul on nii keeruline. Sest mina läksin kooliteatrisse, mind, ma ei oska öelda päästis, aga minu fookuse seadis näitlemine. Täiesti ka intuitiivselt. Ega see ei olnud, et ma välin nüüd oma tee, ma hakkan näitlejaks. Vaid ta kuidagi vaikselt tõmbas mind ja mul oli 14 aastasena võimalik juba mingisse stuudiusse minna, sealt edasi juba Pärnu kooliteatrisse. Et see kuidagi kulges loomulikult, aga kõik see, mis minuga toimus, oli võimalik nagu sinna kanaliseerida. Nii et mulle tundub, et kui me teadvustame seda, et see teisme igase ülemineku igase on väga keeruline aeg noorte elus, siis kuidas neile anda seda fookust ja mõistmist, et nad ei jääks üksi? Ikkagi kõik võimalikud huviringid, võimalus sportida, neid toetada, igasugused loomingulised huviharidus, loomingulised kunstilised ringid, inimesed, ka õpetajad või inimesed, kes neid inspireerivad, mentorid, kes neid motiveerivad, et kõik sellist nagu tugistruktuuri tuleks nii täie rauaga kogu aeg taguda ja toetada. Kuni selleni välja, et mis toimub tänavatel, et nüüd natuke on, eks ole, need rulapargid, aga kõik need jõulinnakud, noh, vabandust, aga iga nurga peal, noh, päris iga nurga peal ei ole, aga on need mänguväljakud tittedele, kuhu isegi suured inimesed ei saa minna, aga kui need oleksid mingit laadi ühised alad, kus saavad teha sporti jõudu, venitada ka täiskasvanud inimesed, noored, et me kohtuksime mingisuguses kontekstis, aru saades, et see on loomulik, et see ei ole kõik eraldatud ainult lastele, vanuritele, koertele ja siis noh, jõusaalid täiskasvanutele ja siis mingisugused trennid noortele. Aga see on ka ikkagi, et on ka päris suure fookusega, et kui sa lähed sinna trenni, siis sa teed seda. Aga kuidas, jah, teadvustada, et ka need, kes on introvertsemad, kes on üksiklasemad, kes on oma ette, kuidas saada neile ligi? Ja noh, üks on see ühiskondlik aspekt, millest ma praegu räägin, aga teine on, eks ole, see, mis toimub koolides, noh, ma räägin nagu nendest kohtadest, mis neid mustreid, eks ole, seab, mis meid nii-öelda kandiliseks taab. Teine on siis on kodu ja kuidas vanematel on seda oskust ja teadmist koos oma lastega kasvada, sest see on omaette tohutu teema, kuidas generatsiooni pidi, eks ole, antakse edasi mingisuguseid teadmisi, mis ammu ei tööta, mis ammu ei, on oma aja ära elanud, ei õigusta enam ennast. Kui ma mõtlen sellele, eks ole, et praegu saab laps kaevatuma vanemate peale, eks ole, et teda füüsiliselt kuidagi karistavad või kohtlevad valesti. No ei jätkagi üldse siin koha peal. Maailm muutub alati ja pidevalt ja meile ilmselt tundub, aga võib-olla tõesti on ta eriti kiirelt muutunud viimastel kümnenditel. Kiiremalt, intensiivsemalt, kõik see ka samuti, mis puudutab noori, eks? Et kui sa just korra tegid sellise väikse ajarennu oma nooruses,
oma teismeikka, siis mõtled näiteks oma tütre peale, Rebecca peale, kes praegu on nüüd juba 24, ta on teismea juba läbi käinud, läbi teinud, ta on nüüd juba iseseisev inimene täiskasvanud, eks ju, ehkki ta on noor, aga ikkagi ta on selle faasi nagu läbinud. Ja noh, nüüd tulevad peale järgmised noored ja noorukid, eks ju, kellel on oma väljakutsed ja siis peale neid järgmised ja järgmised. Igal generatsiooni noortel on oma mured ja rõõmud, eks ju. See on väga loomulik. Lihtsalt mulle tundub, et meie maailm on niivõrd palju kiirenenud, intensiivistunud. Me oleme nagu kõige üle küllusest tänu infoajastule. Kas või juba see info, mis noort inimest pommitab võrreldes sellega, mis oli eelmise milleniumi teismelistel on kordades suurem, eks ju. Nüüd on lihtsalt nagu need teised asjad on rajud, kõik ohud on jälle ikkagi olemas, eks ju, et nad ei kaugi kunagi kuhugi. Kui sa mõtled nagu väikese sellise spektri peale läbi aja ja ruumi, millised on sinu pilgule need tänased noored ja noorukid? Et ma oletan, et selle filmi Ema lõvi jaoks sa pidid ka kuidagi teemasse rohkem sisse minema, saama aru, mis on tänapäeva noorte sellised suured valukohad, mingitest asjadest me juba rääkisime ka. Millisena sa näed nagu neid tänaseid praeguseid teismelisi? Mis on nende kõige suuremad mured ja rõõmud sinu pilgu läbi? Ma pean vastama niimoodi, et ega ma ei viinud ennast väga kurssi, niimoodi teadlikult otseselt. Helena kehastamiseks oli mul isegi tarvilik, et ma pigem ei tee seda. Sest ma ise natuurilt olen vägagi erinev Helenast, et see oli päris keeruline töö mul teda kehastada. Ja kui see lõppes, kui ma tast nii-öelda vabanesin, siis see oli ka kergendus. Ja ütleme, see aspekt, et ma ei saagi aru noortest, aitas mind pigem selles Helenas nagu püsida. Sest see on noh, väga spetsiifiline, kuidas Helena maailmast aru saab või missuguse arusaama järgi tema elab. Ja ka see generatsiooni küsimus on selles filmis olemas, et kuidas Helenat kasvatati, kuidas tema siis lapsena väiksena kujunes. Ja kuidas ta siis, eks ole, on jõudnud oma peres, oma laste saamiseni. Ta on väga komplitseeritud tegelaskuju. Aga eks ma ikka olen kõrvalt jälginud, ma päris teismelistega, ütleme, oma elus, eraelus väga kokku ei puutu. Pigem õpetamise käigus on mul juba ikkagi täiskasvanud inimesed tudengideks. Aga natukene, noh, ikka kohtad siin või seal ja ikka ma jälgin ja mõtlen neist. Ja ma pean tunnistama, et ma ei tea, mida see tähendab olla tänapäeval noor. Kuidas nad sellega toime tulevad? Selle info üleküllusega, nende võimalustega, selle kiire, pidevalt võrdleva maailmaga. Ma ei tea. Kui ma läksin õpetama Viljandisse, see oli, ütleme siis, peaaegu 8 aastat tagasi, siis ma tegin endale Facebooki konto. Kui ma õpetasin lavakas, siis mul seda veel ei olnud, ma ei tundnud, et see oleks vajalik. Aga siis oli juba nii palju mõned aastad mööda läinud. Väga vähe, kui ma äkki tajusin, et ma pean tegema Facebooki konto, sest ma ei saa muidugi nendega kontakti, et ma pean nagu aru saama kuidagi, et kes need noored inimesed on minu vastas, et missuguses keskkonnas nad toimetavad väga suures osas oma elus. Nüüd on see täiesti ju dinosauruse jutt, eks ole? Jaa, ma just tahtsin öelda, et tänased teismelised, kellega ma olen rääkinud, nad on nüüd Facebookis, ma küll midagi ei tee, et neil on TikTok, Insta, Snapchat ja siis nad Messengeris nad räägivad siis nende saurustega. Ja nüüd on tulnud nii palju platforme, et ma isegi ei ole kurssi ennast viinud. Ja noh, tegin selle Facebooki konto endale ja mingil hetkel ma tundsin, et kui tekisid need uued keskkonnad, et ma ei suuda, ma ei saa, et just kui oleks olnud loogiline, et ma teen veel selle Instagrami ja ma teen selle ka, et vaadata ja olla kursis, siis ma sain aru, et mina seda ei suuda ja ma ei taha ka. Ma ei taha seda maailma tegelikult. Ma ei taha sellises infovoos või pseudomaailmas kuidagi olla. Mul on see väga keeruline.
nende jaoks on see loomulik, sest nad on juba kujunenud sinna, eks. Kuigi mul Rebecca ütles ka mingil hetkel, et mul on vedanud, et mul lapsepõlves mingi aeg veel ei olnud telefoni, et ma tean, või seda mobiili, eks ole, et ma tean, mida tähendab aeg ilma mobiilita. Et sa ei ole seadmes kogu aeg. Jah. Või mingis muus seadmes, just nimelt, et sa ei ole seadmes. Sa oled seadmes, eks ju? Sa oled nagu teine loogika ühendatud. Ja. Sa oled seadmes, ja. Kas ta on sul arvuti, läppar, iPad, mis iganes, või on sul lihtsalt peos, on see seade. Ja. Eks ju, et ta on nagu tegelikult kehaväline veel. Ja. Aga varsti võib-olla enam ei ole ka kehaväline, et kui me hübridiseerume küborgiteks. Ja praegused, eks ole, kes sünnivad või need praegused generatsioonid, ka need praegused teismelised, et noh, nende jaoks on see loomulik. Ja ma ei tea, mida see tähendab niimoodi kujuneda inimesena. Tegelikult ma ei tea. Ma võin seda kuidagi ette kujutada, aga see on ikkagi mingit laadi fantaasia. Ja selle tulemusena, eks ole, midagi toimub nendega, nad protsessivad midagi, tunded inimese nii-öelda sisemaailm on ju sama või sarnane, aga ometi need signaalid, impulsid on muutunud ka inimlikus plaanis, mulle tundub. Noh, mina peaksin väga kaua muukima, et saata nii-öelda psühholoogiliselt nagu lähemale millelegi, mis on mulle noh, loomulikum, naturaalsem mõelda või analüüsida. Et mina tehnikaga ei ole väga sõber või... Ei taha veel ühilduda. Mõtleme, räägime juba sellistes kategooriates, et inimene ühildub tehnikaga, et on tehtud esimesed need neuralinki katsed, mis on ajus olev kiip, et esmatasand on ju väga tore, et inimesed, kes on näiteks üleni halvatud, on ju, et nad saavad mõttejõul tänu sellele kiibile, mis siis ühendab siin tehnikaga, nad saavad ennast väljendada, elada, elamisväärset elu, eks ju. Noh, niivõrd kuivõrd. Mingi mees... rääkis oma kogemusest neuralinkiga, ta on halvatud, et ta saab nüüd mõtta, noh, ta on nagu arvutimängude meister nüüd, et kui ta mõtleb sinna, tänna, astu, istu, hüppa, tulista, noh, mida iganes inimesed mängivad, see kohe toimub, et kõik toimub nagu mõtte jõu kiirusele. Füüsis on alati ju mingi väikse grammikesega viimiseseks. Ja ta on ikka, Et mõtle, kuhu me oleme teel, see on nii sürreaalne minu mõeles see aeg, milles me elame. Ühtepidi ma olen nagu väga tänulik, et vau, et tänane ulme on omne argipäev, ma olen suur ulmesõber, et mõtle juba paistab see, juba teine, lugesin lapsepõlvest Asimovit ja robotitega suhtlemise kolme reeglit ja issan, nüüd nad juba on siin ja ma ei ole kindel, et nad nagu väga tahavad mingitest reeglitest kinni pidada, kui nad kunagi saab, kui tehisintellektis saab nii-öelda teadvuslik eluvorm, eks ju, miks ta peaks. Kõik on ju selline triksterlik värk. Ja teispidi tegib mu selline tohutu nagu igatsus, mingi päris elu, loodus, paljalu, maa, noh, kõik nagu see päris maailm nii-öelda käega katsutav, eks ju, füüsiline maailm, et kindlasti on nagu oluline hoida seal vahel tasakaalu ja elu ongi arenemises ja muutumises, aga kohati mulle tundub, et see on nii libe tee, et nii lihtne on libiseda sinna seadmesse, virtuaali, kübermaailma, tehnika, abil, kogu ma elu hästi mugavaks teha, et kui me rääkisime noortest, et sa ütlesid, et sa tegelikult võib-olla lõpuni ei adugi täna see teismelise sellist elu, kuidas ta nagu mõtestab ja hakkama saab ja mis tale tegelikult mureti rõõmu teeb ja alati on ju see, et eelmine generatsioon ja järgmine generatsioon seal ikkagi on erinevused, eks, et meie vanemad, kuidas nemad nägid elumaailma, siis meie, me oleme juba teame palju paremini oma asju ja siis meie lapsed teavad juba jälle paremini oma asju ja ajast on erinev ja inimestel siis ongi nagu ilmselt igaks ajastuks oma mingisugused oskused ja võimekused, eks ju, kuidas selle oma ajaga, kuhu sa oled siis sündinud hakkama saada. Aga kui sa mõtled enda peale ja näiteks oma tütre peale, kuidas teie vaheline suhtlemine on sinu tudengid ja siis mõtled enda peale ja enda generatsiooni peale, mis on selle generatsiooni sellised raskused või väljakutsed selle nii-öelda uueneva ja väga kiirelt muutuva maailmaga hakkama saamiseks, just näiteks ka sammoodi nende noortega suhtlemiseks, eks ju, et kui sa oled tänane lapsevanem, siis sa pead ikkagi arjuma, et võib-olla helistamine on väga tüütu ja jälle tuleb saata sõnumeid, mis on lühendatud mingiteks tähekesteks, on ju, et kui sa tahad võib-olla lihtsalt oma lapse häält kuulda, on ju, et mis on nagu vanemate väljakutsed selles ajas praegu?
No vanemate väljakutsed on ka tohutult keerulised. Just selles mõttes, et kuidas saada aega või kuidas anda aega. See aja mõiste on ju nii muutunud, aga ega aeg ei ole muutunud. Et see, kuidas me teda manipuleerime, kuidas me ajas toimetame. Ja vanemad tundub peavad väga kiiresti õppima ära mingisuguse märgisüsteemi, milles noored, eks ole, on kodus. Nad on kujunenud sinna ja nad ei ole pidanud seda õppima. Hakkame nüüd õppima, kuidas mobiiltelefoniga sõnumit saata. Neid on mingis mõttes ju kasvatatud sinna kohta. Ja nüüd need vanemad peavad kuidagi ära õppima mingi keele või suhtlusviisi või võimalikkuse, mis ongi võib-olla üle jõu käiv või palju tahta neilt, kui me pöörame pilguteks ole probleemsete noorte puhul kodudesse, eks ole, kodudest algab noh, probleem. Vaadata, millega need vanemad seal kodus peavad samamoodi hakkama saama. Lihtsalt võin mõelda sellest, kuidas minul, eks ole, Rebekaga kasvamine oli. Alguses oli aega, siis see läks tihedamaks ja mingil hetkel ei olnud enam aega. Aga kuna see aeg, kui mina lapse sain ja oma lapsega, siis koos kasvama hakkasin, ei olnud nii tohutu kiirusega. Et ma jõudsin kuidagi järele ja ma sain aru, et ma pean hakkama õppima mingit laadi suhtlemist. Ja praegu, kui mu tütar on täiskasvanud, ma saan sellest temaga rääkida. See tundub nagu loomulik, et sellest saab rääkida. Ja ma arvan, et kui me oleme nendest asjadest rääkinud, siis ta on vahel ka öelnud, et ta tajub, et juba järgmine põlvkond, kes ei ole üldse mingi 10-15 aastat tagasi, vaid juba mõned aastat, ta tajub erinevust. Et juba need on edasi läinud kuskil rahmeldavad teevad, ei suuda nii keskenduda, ei suuda nii pühenduda, et kogu aeg on tarvis kuskil olla, midagi teada kuskil. See on see FOMO, eks ole. Et isegi Rebekka tajub seda olles ise veel noor inimene, et juba on mingi nihe toimunud. Et sellest ka ei räägita, et millega need vanemad silmitsi peavad seisma, et milline on nende õppimiskohustus tegelikult ju. Kui sa saad lapsed, see on, sa õpid temaga elama. Täiesti eraldiseisev, täisväärtuslik inimene, eks ole. Sa ei saa teda valida nagu lemmiklooma või teda treenida kuidagi. Ta on eraldiseisev inimene ja sa ei tea ju tegelikult kelleks või kuidas ta kasvab, kas ta klapita või ei klapi. See on ka näiteks üks minu arust suur teema. Selles räägitakse väga vähe, aga mida see film ka endas kätkeb, et kuidas inimesed klapivad oma vahel. Et kui sa sünnitad lapse, kellega sa ei klapi, lihtsalt ei klapi. Või et kas sul veab oma lapsega või lastega. Või ei vea ja mõnega veab, mõnega ei vea. Et noh, nii nagu nad on eraldiseisved inimesed, nii on täpselt samamoodi ilmnevad need inimeste vahelised suhted, eks ole. Küll on hea ju, eks ole, kui sa sobid või klapid või kuidagi haakud inimesega. Ja kui keeruline on, kui seda ei saavuta. Oma abikaasas saab lahku minna, oma vanematega võib mitte suhelda, sõpru võib maha jätta, eks ole, saab valida nagu suhteid, aga lastega on oluliselt keerulisem. Et mis sa siis teed, et kuidas sa selle teise inimesega seda sunnitud elu elad? Jah, et nagu ma enne mainisin, eks ole, et mina tegin otsuse, et ma ei suuda, et ma ei taha. Ja kui ma ei pea otseselt, kui ma ei ole sunnitud mingil põhjusel ennast nagu kurssi viima ja ennast nagu viima nendesse platformidesse, mis selle tehnilise ennast sinna, kuidas see oli? Seadmesse viima. Et siis ma seda ei tee. Et muidugi, kui elu paneb mingisse olukorda, kus mul tuleb seda teha, küll ma siis seda teen. Ja noh, olen ka teinud, eks ole. Aga kui ma vähegi saan valida, siis ma ikkagi mõtlen, jah, need noored inimesed nendes seadmetes ja inimesed seadmetes, aga nimetasin ka, eks ole, inimene, et mis selle inimesega saab või kuhu ta ennast inimesena siis peab panema? Mis ta peab tegema selle inimesena, kui see tehnika või tehnoloogia
või seadmed teda määravad. Et võib-olla see ongi, mis on juhtunud, et meid nii ootamatult suures mahus ja jõuliselt ja intensiivselt määravad väljast poolt mingisugused aspektid ja mis ei ole enam isegi inimlikud. Et kuidas siis ennast kogeda nagu inimesena? Kust võtta siis seda kogemust, mis justkui peaks olla selle inimeseks olemise ka nagu tarkuse nagu andma? Kust seda võtta, eks ole? Aga mis sa arvad, kust seda võtta? Kas see on nagu leitav ainult ise enda seest, sest võtta, ma olen ka küpsemisprotsessis, mul väga sellised eksistentsiaalsed teemad, et kes me oleme ja miks me eksisteerime ja mis on inimeseks olemine ja kas meil on hing ja kas me kõnnime oma hinge teel, kas me saame ise endaks, kas ma jõuan ise endani või ma juba olen või on see kõik lihtsalt üks mõttemäng, meitriks, illusioon ja nii edasi, et selle üle on nagu põnev mõelda, ehkki tihti peale ta on ju lihtsalt mõttemäng, eks. Mm. Aga näiteks see, millest sa rääkisid, just inimeseks olemise tarkus, see on väga relevantne ka tänases ajas, kus siis inimene, ehk inimkond, arendab tehisintellekti, ehk tehisaru, ehk siis meil on nagu võimalus mängelda, olla jumalad, luua uut eluvormi, see enda näo järgi ja see on palju räägitud, et milline on see nägu, mille järgi me loome, eks? Et inimene on nii vastuoluline tegelane nagu oma kahe poolusega, et ühelt poolt me oleme nii head, nii erilised, imelised, armastus, looming, muusika, kunst, kõik võimalikud nagu ilusad, helged, head asjad ja siis teine pool on väga raju, hävituslik võim, ahnus, kadedus, destruktiivsus, mis on ka omane inimesele, eks ju, kui nähtusele, kui inimkonnale, et me kogu aeg on selline lõputu nagu toaalsus, hea ja kurja võitlus meis endis ja meie ühiskonnas, ehk siis ma arvan, et see, mis on sisemiselt, see ju ka peegeldub nii-öelda laiemalt väljaspoole meie ühiskonda ja siis me loome mingit uut eluvormi, nii-öelda, me tegelikult ei tea isegi, kus me sellega täpselt oleme, aga sinna poole nagu vurritame seda mängu ja see on ühtepidi, kui mõelda nagu hirmu vaate vinklist, siis ta on päris peletav, et kui see on sama vastuoluline eluvorm või liik kui meie, eks ju. Ja teispidi see annab nagu jälle võimaluse mõelda, et okei, kes me siis inimestena oleme. Et kui me loome kõik need mugavused, tehnika võtab meie eest ära nüri, tuima töö, mida inimene võib-olla ei peagi tegema 12 tundi tehasest tõstma ühte jupinat liini peal vasakult paremale, noh, see võib-olla ei ole selline asi, mis ülistab inimeseks olemise võimalust, eks ju siin selles elus. Aga ma olen ka palju mõelnud, et kes me siis oleme, mis selle inimeseks olemise mõte siis on, mis see on see miski, see inimlikus, mida me nagu tahaksime edasi kanda, teistele eluvormidele anda, mille tahaksime võib-olla mingil päeval viia väljapoole planeetimaa, näete, need oleme meie inimesed. Mulle tundub, et mingit hea ja kurja võitlust ei ole, ei olegi, et see on mingit laadi konstruktsioon, mille lõksus me oleme mingil põhjusel, noh, erinevatel põhjustel. Ja me oleme ennast eraldanud loodusest, kes me ise oleme looduse osa, me tuleme loodusest ja meil on kujutlusvõime, eks ole, mis meid eristab loodusest. Ja sellega me nüüd siis toimetame, selle kujutlusvõimega. Noh, ma ise ju samamoodi, eks ole, mis see minu noh, elukutse või kutse siis on, mis ma teen näitlejana, eks ole. Ma ju samamoodi loon maailmu, samamoodi töötan oma kujutlusvõimega, ka sõnas avaldub see, eks ole, et see on võime, see on mingit laadi võime. Ja sellega sa siis manipuleerid, vaatad, mis juhtub. Ja see on mingit laadi antus, kes kuidas siis oma selle kujutlusvõimega toimetab. Kas ma sain su mõttest õigesti aru, et me loome ise oma reaalsust? Me ise loome oma maailma tegelikult? Ma arvan küll, jah. Ütleme, kuidas ma selgitan, et noh, näiteks kohtudes sinuga ma taas loon ise ennast. Et ilma sinuta ja ilma sinuga kohtumata praegu selles olukorras oleksin ma teistsugune. Ja igasugune inimlik kontakt, inimlikus, nüüd annab mulle signaale, loob mind inimesena kogu aeg uuesti hetke järel. Ja see, kuidas ma tajun, et see toimub, eks ole, pidevalt, katkematult,
ja kui see tehnika ja tehnoloogia, see need seadmed sinna vahele tulevad, siis võib-olla see juhtubki, et see inimlik kontakt, see arusaam sellest, kuidas ennast inimesena luua katkeb. Sest seade ei anna sulle, eks ole seda, ka see AI on, ta ei anna sulle tegelikult seda signaali inimesena, et kuidas siis järgmisel hetkel ennast jälle luua inimesena. Et see toimub rakku tasandil või energeetilisel tasandil, noh, kogu sellel tasandil, kes me inimesena oleme. Selline näide, et jah, ma ei, päris nii täpselt ei olegi enne mõelnud, et mida see seade, et mis siis juhtub, noh, kui ma ennast nagu mõtlen, et mis mul juhtub selle seadmega, kohtudes selle seadmega, et miks see mulle tundub selline, et ma vabatahtlikult ei taha, sellepärast, et ma ei saa sealt seda adekvaatset suhet, arusaamist, kuidas ma järgmisel hetkel inimesena pean toimima või olema. Ja mitte selles mõistes, et kuidas hea inimene olla. See on jälle üks mingi konstruktsioon, mis on mulle väga keeruline. Et tahame olla head inimesed ja siis, et kuidas homme veel parem olla, et kuidas saada paremaks inimeseks, et mulle tundub see ka mingi pseudo teema või kontseptsioon, noh, kuidas saab paremaks saada. Jah, saab selle koha pealt saab paremaks saada, et ma teen vähem kurja või noh, teen vähem halba homme näiteks või järgmisel hetkel. Teen vähem midagi, mis põhjustab haiget saamist, kannatusi, et kuidagi nagu läbi selle ma tajun, et saab olla parem. Aga see, et kvalitatiivselt kuidagi olla parem, siis noh, kuidas see võimalik on, kuhu sa oma selle, vabandust, selle saasta paned siis, et see on see, millega töötada. Lahustad ära, integreerid oma varjupoole. Jaa, seda ju ka tehakse. Muidugi on see võimalik. Ja et ma ei õpeta üldse inimese elama, see on kõige... Ei, me räägime lihtsalt sinu mõtteid, et see ei ole mingi saade, et vaadake, kuidas elada ja mida tekis, teha. Ja. Et neid õpetajaid on juba piisavalt. Jaa. Kui siit nüüd edasi mõelda, siis see, mis ma räägin, on ju mingit laadi lihtsuse juurde tagasi tulemine. Et kas pole asjad mitte lihtsamad? Et loodus ka oma olemuselt on lihtne, aga see, kuidas ma tajun, ütleme siis nii, et nagu eesmärki. Kuhu peab jõudma, millega hakkama saada, loodus, kas ta tõestab ennast. Ei tõesta ju. Et nad on kõik nagu nendes meie inimese mingites konstruktsioonides. Ja siis me oleme need asjad enda jaoks nagu nii keeruliseks lahterdanud. Sellepärast, et me tükeldame või teeme vahet või eraldume, võrdleme. Ja siis tekibki neid osiseid palju, eks ole. Nagu kuidas seda nii-öelda seostada, kuidas neid seoseid leida, seda ei õpeta ju keegi. See on kogu aeg ju katse eksimuse meetodil ja äkki see ongi see mu vastus, mida inimesena siis teha, see ma küsid, et kuidas siis tajuda või kus seda elamise tarkust saada, et katse eksituse meetodil, et sa ei võitle kogu aeg millegagi. Et need ei ole kriteeriumid, vaid on võimalik olla nagu ühes terviklikumas arusaamises, mis sisaldab nagu kõike, mis sulle osaks saab. Ja ilmselt oleks inimese elu palju lihtsam ja tervem, kui me suudaks kuidagi seda terviklikuse taju säilitada või teadvustada, et me oleme looduse osa, et me kõik oleme ühe terviksüsteemi siin planeedil maa, inimkond, ökosüsteem, kogu loodu ja loodus nagu selle osa, aga kuidagi jälle meeldib mängelda ilmselt selles eraldatuse illusioonis. Ega me muidu ju ei, kui kõik oleksid virkunud meistrid, eks ju saaks aru, et me oleme kõik üks tervik, et sa ju ei hakka endale kannatusi põhjustama, põhjustades teistele kannatusi, sa põhjustad ka kaudselt ju endale, kaudselt ja otseselt endalegi. Aga noh, ilmselt meile siis meeldib mängelda sellist mängu. Tundub nii, et see... Ajule meeldib see, mida ta on avastanud selle võime. Vaatasin ühte sinu varasemat intervjuud 2021. aastast, kui sa tähistasid oma 50. sünnipäeva. Margit Kilomets intervjueeris sind kultuurisaates OPP
ja seal sa ütlesid mitmeid häid ja huvitavaid mõtteid, mis mulle kohe kõrva jäid ja mõttelõnga lahti rullisid. Et mulle meeldis näiteks see, et sa ütlesid, et kõik, mis ma olen tahtnud teha, on ära tehtud, sellest sai ka selle intervju pealkiri. Noh, sa viitasid sellele, et sul on olnud võimalus nagu erinevaid rolle, erinevaid asju katsetada ja proovida, aga mis mulle väga meeldis oli see, kuidas sa rääkisid sellest, et sa oled oma elu olemuse ja väärtused läbi mõelnud ja mõtestanud, et oluline on kvaliteet. Sa ütlesid, et minu töö käib kvaliteetides. Mulle väga meeldis see. Ja sinu töö olemus ei ole rabeleda, et see kõlab nagu nii hästi, nii küpselt. Ja siis selle jutu sees sa ütlesid veel ühe hästi huvitava lause. Sa ütlesid, et sa muutsid koodi. Et ma muutsin oma elu koodi. Millises koodis sa praegu elad ja oled ja lood? Ma olen praegu sellises kohas, kus elu sundis mind koodi muutma. Ma eelmisel sügisel põlesin kapitaalselt läbi tööstressist ja mul ei olnud enam võimalik varjata seda iseenda eest, et ma pidin nagu tunnistama midagi. Noh, nagu sõltlased peavad kõigepealt alustama tunnistamisest, et asuda tervenemise teele. Ja ma sain aru, et ma olen samas kohas, sarnases kohas, kus ma pean tunnistama endale, et ma olen läbi põlenud ja niimoodi edasi ei saa ja ma võtan selleks ette nüüd samme. Ja see toimus mul vaimsel tasandil, füüsilisel tasandil, sellest, noh, ma aastaid elan, ütleme, väga stressis seljapingetega ja viimane aastase siis kulmineerus nii, et ma elan kroonilise seljavaluga. Nii et mul ei olegi variante. Ma pean tõstma ise enda täiesti oma elus oma prioriteediks, mida ma teen. Ja nii lihtne see ongi, et need asjad on läinud lihtsamaks. Ma olen pidanud tõmbama lihtsamaks. Ja ütleme, see kood, mida ma silmas pidasin tookord, kui ma seal hoopis rääkisin, siis on mingit laadi enesega hakkama saamise mehanism, et minul näitlejana on olnud see karjäär või minu tööelu ikkagi keeruline. Noh, see teekond on olnud keeruline, aga see kutse või see anne minu sees on ka ühtlasi keeruline mu jaoks. Et mul ei ole lihtne sellega olla või elada või et see loominguline aspekt minu sees on keeruline koht, et ma pean sellega tegelema. Ma ei tea, millal ma selle avastasin, kus ma sain aru, et ma pean teadlikult hakkama enda loominguliste protsesside vastu huvi tundma, mitte et pelgalt, et see on nagu loomulik, et mul tuleb või kuidagi, et ma teen. Sest minu jaoks ei tule mu töö nagu kergelt või need asjad ei tule kergelt. Ja see enesega toime tulemise mehanism, mis ma avastasin, oli siis koodi muutmine. Ta on nagu mingi näide, eks ole, kuidas selgitada paremini, et mis asi see on, siis mida ma teen. Et kood, mis nagu muudab midagi, et see, mis enne oli, ei kehti, aga ma annan talle nagu uue võimaluse ja läbi selle uue võimaluse ma saan uuesti just kui kontrolli tagasi selle üle, kuidas ma tahan või soovin oma elu elada, ütleme siis noh, loomingulises aspektis. Et ma olen seda aegalt teinud selle tõttu, et minuga ei ole juhtunud nagu need asjad, mida ma nii-öelda oma karjääris kuidagi nagu eeldasin või on läinud teistpidi. Aga see, millest ma seal hoopis nagu rääkisin, on juba üks teine tasand, et see on nagu läbitunnetatud tasand, et see koodi muutmine on mingit laadi uus arusaamine, kuhu ma olen jõudnud, mitte sundinud ennast minema, vaid mis on vaikselt kujunenud ja viinud mind oma loomingus mingisugusele tasandile või tasemele, kus mul on selgem nagu arusaam sellest, kuidas ma tahan oma loominguga tegeleda ja milline loominguline persoon ma üldse olen, milline looja ma üldse olen. Ja see on olnud selline teekond, kus ma avastasin põhimõtteliselt ise enda
et kui huvitav see on, kuidas ma toimin või kuidas minu jaoks asjad on või ja kui ma hakkasin enda vastu huvi tundma, siis ka see, et kui ma ütlen, et ma olen näitleja või see näitlejaks olemine on vabastanud ka mingisuguse sellise arusaama, et see on töö, mida tuleb teha, vaid et see on looming, mis on kogu aeg protsessis ja uuenemas, mida ma pean avastama, millega ma pean tegelema, millega ma tahan tegeleda. Ja need väljundid siis tekivad. Eks siis ta nagu toetab seda mõtet, et kõik, mis ma olen saanud ära teha, on tehtud. Ta ei ole pelgalt see, et ma olen saanud oma unistuste rollid kätte või ma olen saanud teha seinas seina rolle või väga mitmekesiselt saanud mängida erinevates teatrites või lavastada või materjale, aga pigem ma mõtlesingi seda, et ma olen jõudnud mingisse arusaamisse, kus kõik, mis juhtub, on see, mis tuleb ära teha, mitte et seda peab tegema või et ma nagu olen selle poole teel või otsin seda, et pigem see juhtub või see kujuneb niimoodi. Et see on üks teissugune teadlikkus, et need asjad liiguvad minu juurde, sest ma tegelikult pidevalt nagu tegelen sellega. Endast mõtlemisega, enda mõtestamisega üldse noh, väga seostan väga erinevaid aspekte läbi selle, et aga kuidas see minu puhul käib või miks ma üldse sellega seotud olen. Kas ma peaksin jätkuvalt sellega seotud olema? See on nagu pidev. Ja see on väga-väga põnev. See on kohutavalt põnev. Nii et see nii-öelda see eriala või minu elukutse on minuga nagu pidevalt, kuigi see, kuidas ma olen viimastel aastatel nii-öelda näitlejana töötanud, on ikka väga erinev sellest, millest ma kunagi unistasin. Aga mis see suurim erinevus on? See, mis sa just kirjeldasid, mulle jääb mulje, et see on selline küpsemine teadlikkusse. Et nagu teadlik küpsemine sinu vaade elust oma mitme tasandilisuses või multidimensionaalsuses nagu avardub. Kui sa rääkisid, eks ju, et sa enam ei pea, et enam ei ole kohustus teha näitlejad. Noh, et sa ei pea enam näitleja tööd tegema, vaid et sa lased sellel tulla, eks ju. Ja lihtsalt teed, oled, elad seda. Ma võib-olla saan vastata läbi selle, et see, kuhu ma eelmise vastusega või mõttekäiguga, et kuhu ma jõudsin, et millest ma siis unistasin, kui ma olin noor näitleja ja oma teed, professionaalsed teed alustasin, siis ta oli vägagi seotud teatriga, nii nagu sa mulle ka meilis kirjutasid, eks ole minu loominguline kodu, teatr minu loominguline kodu, ja see tõepoolest oli nii, et ütleme, kui ma saan nagu sõnastada selle oma noore näitleja kreedo, siis see oli, et kõik muu võib olla, aga teater peab olema. Ja noh, nii ta oli ka. Kuni ma väikselt kujunesin kuskil seal 30. 40. vahel kohta, kus teater võib olla, aga kõik muu peab olema. See oli täiesti teissugune või noh, pea peale pööratud nagu arusaam. Ja ma kujunesin sinna, kui ma ükskord teadvustasin, et ma olen sellises kohas, siis see oli päris isegi šokk mulle. Et kuidas ma olen jõudnud sellisesse kohta, et teater on kuidagi niimoodi muutunud mu jaoks. Aga ma ei olnud veel teadvustanud seda, et mina ise seal sees hakkan muutuma. Või et ma liigun väljadele sfääridesse, mis on suuremad, olulisemad. Sellepärast, et nad on mitmekülgsemad ja nad on otseselt seotud sellega, milline on minu isiklik eripära. Et ma hakkasin avastama ennast näitlejana läbi oma eripära. Mina olen selline ja nüüd ma tegelen sellega, miks ma olen selline, milline ma olen. Ja nüüd ma võin öelda, et teater ei ole minu loominguline kodu. Et mis üldse minu loominguline kodu on, siis minu loominguline kodu ongi minu sees. Ja see kodu on, no ta on nii spetsiifiline, väga kallis ja seal on need kvaliteedid siis sees. Et
mingi teadmine , et kuidas neid kvaliteete luua , selleks on vaja tingimusi . ega neid ei saa taga ajada . Kvaliteet on jälle ka mingit laadi resultaat , et me saame rääkida kvaliteedist , eks ole , mida kvantiteet ei ole . aga kui see kvaliteet on nii-öelda noh , nagu loomulik , mida püüelda , siis saab tegeleda ka nende tingimustega , mis nagu võimaldavad seda kvaliteeti , sellel kvaliteedil avalduda või nendes kvaliteetides siis töötada . et teater on minu arust , noh , minu jaoks mingi süsteem , ta on jätkuvalt , aga see ei ole jälle kriitika , aga ta on jäik , suhteliselt jäik , ja need tingimused on üsnagi reguleeritud , mis nagu selles süsteemsuses saab nagu olla , või nendes kaanonites , nendes traditsioonides , nendes arusaamades . nii et need inimesed , kes on nii-öelda nendes loomingulistes sfäärides veel liikvel , eks ole , igast ühest sõltub , kuidas ta mõtestab seda , mis arusaamisest ta nii-öelda seda maailma loob . nii et ma siit jõuan loomulikul mõttekäigul jälle mõttekaasluseni , mis võimaldab nendes kvaliteetides töötada . ja siit jõuan jälle loomuliku mõttekäiguga sinnani , et see emalõvi töö , noh , viis mind kokku Liinaga , eks ole , kellega samamoodi see mingit laadi mõttekaaslus kujunes ja mida ma oma ellu , oma loomingulises plaanis noh , väga vajasin ja ka väga ootasin sellist laadi mõttekaaslust , just nimelt , mitte ainuüksi , et saab , sellist rolli saaks teha , vaid just nagu sellise mõttekaasluseni sellises töös . Filmides oled sa ka päris palju mänginud , alates sellistest 90-ndate hittfilmidest nagu Jüri Rumm ja Somnambul kuni selle milleeniumi mainekate teosteni nagu Püha Tõnu kiusamine ja Idioot ja Polaarpoiss ja November ja teised teosed ja nüüd värske Emalõvi . Et kui teatrilavadel sind noh , peaaegu ei näe , näeb väga harva või vähe viimastel aastatel , kas filmis mängimise soov ja vaimustus ei ole vähenenud ? Teatri mõttes jääb lihtsalt nagu mulje , et sa oled pigem , nagu sa ka kirjeldasid , liikumas erinevate teiste sfääride poole , mis annavad sulle võib-olla rohkem vabadust või uusi suundi või ka lavastamise rolli . Just . Lavastamise rolliga tegelemine , eks ju , on sulle huvi pakkuv , aga filmi puhul tundub , et oled endiselt nii-öelda sõiduvees , naudid , see roll , mis sa tegid Emalõvis , on noh , ikkagi jällegi järjekordselt suurepärane . Aitäh ! See , et ma teatris kellegi jaoks mingis kontekstis , eks ole , vähe figureerin , ei ole otseselt olnud minu soov , vaid elu on niimoodi kujunenud , et enne , kui ma läksin Viljandi Kultuuriakadeemiasse tööle või õigemini võtsin vastu selle tööpakkumise , ma proovisin saada teatritesse koosseisuliseks pärast VAT-teatrist äratulemist . sest ma tundsin , et ma vabakutselisena just nimelt ei suuda rabeleda . et mul on vaja aega , mul on vaja mingit rutiini , mingit keskkonda , mis võimaldaks mul töötada niimoodi , nagu mul vaja on . ja mul ei õnnestunud see . ja tuli Viljandisse õpetamise pakkumine ja see oli ikkagi pragmaatiline otsus , et jätkata oma erialaga ja noh , mingis mõttes isegi veelgi süvendatumalt ja teenida raha . et mul oli ikkagi tarvis tööd . Ja kuna ma olin juba kergelt sellises kohas , et mul ei olnud tööpakkumisi , ma ei olnud otseselt kuskil kellegagi seotud , ma ei liikunud enam ka ringkondades , et kohtuda inimestega , et see Viljandi nii-öelda tõmbas mu sisse ja ma lasin ennast sinna tõmmata ja ma pühendusin ja olen väga pühendunud olnud sellele elule ja sellele elukorraldusele , mida Viljandi on nõudnud minult . ja selle tagajärjel ka kuidagi mingid suhted , seosed noh , ka kadusid
ja aga see distants oli piisav selleks, et lõpuks, kui aeg-ajalt tehti mingid pakkumisi, siis ma sain aru, et ma ei jaksa mingit teatud moel enam mängida. No see on nagu hästi spetsiifiline, mis ma ütlen, aga kuidagi mingit laadi enese väljendus minu jaoks oli ammendunud mingites kaanonites ja ma teadsin, et kui ma jälle mingi töö vastu võtan, et seda täie rauaga teha, siis see oli minu jaoks keeruline, et see on olnud nagu mingit laadi valik. Ja siis see aeg kujunes ikkagi piisavalt pikaks niimoodi, et ma harjusin sellega ära. Nagu ma ütlesin, et ma lõpuks sain aru, et ma pean muutma koodi. Et ma ei istu ja ei oota, et ma saan tööd, vaid ma mõtestan oma karjääri täiesti ringi. Et ongi tehtud, mis on vaja olnud teha. Ja nüüd ma olen kohas, kus ma saan ise vaadata mingid asjad, mis peab ära tegema. Kõik asju ma ei pea enam tegema, kõik asju ma ei taha enam teha. Mingid inimesed kujunevad minu juurde ja enamik inimesi ei kujune minu juurde. Ja see, mida ma Viljandis nii-öelda õppima hakkasin tasapisi lisaks õpetamisele, on tulnud pigem suurem õppimisprotsess, et kuidas siis ennast uuesti nii-öelda leida või üles ehitada just nimelt nagu kunstnikuna või näitlejana selles mõttes, et mis on näitleja võimalused veel üldse selles näitletöös, mitte nii palju teatris või mingisuguses läbi erineva meediumi. Ja no see avastus on olnud täiesti plahvatuslik ja pöörane mu jaoks. See intuitiivselt ma kujunesin sinna juba, eks ole, nendest diplomilavastustest, mida ma tegin lavakas, aga see, mida ma hakkasin tasapisi vajama, oli nii-öelda näitleja uurimine. Et ma uurin näitlejat, mitte ainult ennast kui näitlejat, aga üldse näitlejat, et praktiselt kõik asjad on algavad nagu sellest. Ja see on nagu lõputu maailm või kohutavalt huvitav. Ja ta on nii eluline, sellepärast, et on seotud nagu selle antud hetkega või see, ta on nagu elus organismi jaoks või elus protsess. Ja ütleme, need diplomilavastused, mis ma olen noortega teinud, ma olen nende üle väga uhke, sellepärast, et nad sisaldavad just nimelt seda aspekti, et kuidas näidata näitlet töös, et need protsessid on ka vaataja jaoks nagu avatud, kui nüüd hästi üldistatult rääkida. Aga need teatriprotsessid või ütleme lavastusprotsessid, mängimine, see panus mingi kriitilise aja vältel on ikkagi tohutu ressurss, väga-väga pingutav. Ja ta on minu jaoks nagu teiselaadne enese väljendust on nii palju seotud ikkagi sellise kollektiivse või meeskonna tööga, mitte et film ei oleks. Aga ta on see siin ja praegu see elusa kala püüdmine, kuidas ma ütlen. Aga filmis, mida ma nüüd olen hakanud nautima või mõtestama, on selle meediumi kontsentreeritus ja see on jälle omakorda nii huvitav, kuidas ennast väljendada või kuidas leida ennast näitle tehniliselt või loomingutehniliselt siis. Ta on mingis mõttes veelgi keerulisem pingutus, sest kui teatrit näiteks võrrelda niimoodi, et sa tead, et peab toimuma plahvatus ja saad selle pikalt mingis mõttes nagu ette valmistada, et sa muretsed, uurid, vaatad mingi seadelise või mingi arsenali, eks ole, mida selleks tarvis on, mis selle plahvatama paneb, kuidas seda üles ehitada, kas see või see lõpuks, siis annad tuld, eks ole, ja sa saad selle plahvatuse nagu kätte. Siis filmis, ütleme see, mis toimub Eesti filmis ikkagi, sest need on natuke võrreldamatud protsessid, see kuidas, mis toimub Hollywoodis või mis toimub Ameerikas või mis toimub välismakinos, et see, milline see ettevalmistusaeg on. Ma ei ole seda tegelikult kogenud, kuidas saaks üht filmi täiesti professionaalselt kvaliteetides üles ehitada, et sa
sul ongi aasta aega selle jaoks, sul on ettevalmis, sul on proovid, no see tõesti nii, et võtteplatsil filmitakse see nagu üles. Et seda kogemust ei ole, et kui see kõik see meie filmi tegemine Eestis on hästi lühikese aja peale, siis noh, räägin siis nüüd sellest, et see plahvatus põhimõtteliselt ei toimu nagu lineaarselt, vaid ta toimub mitte horisontaalselt, vaid vertikaalselt. Ehk siis see, kuidas see ennast plahvatama panna, toimub hoopis teissugustel alustel, et sul nagu seda hoovõttu peaaegu ei ole või su hoovõtt on väga spetsiifiline, sa pead selle avastama, kuidas sa saad selle plahvatuseni jõuda. Ja tihti see on väga tehniline ja ometi sa ei saa mõjuda tehniliselt. Tihti seal noh, ongi, sul ei ole isegi partnerit. Et kui teatris on see kõik nagu seotud, see on nagu võimalik üles ehitada, siis see plahvatus filmis on näitlen tehniliselt teissugune, vähemalt minu jaoks. Ja film, kuidas ma ütlen, ta praegu just nagu sobitub mulle paremini, sest ta on tõesti kontsentreeritud ajahetk ja ma tean, et ma vabandan endast mingil hetkel, ta saab otsa, ta saab läbi. Mul on ääretult huvitav alati võtta platsil näiteks. Ma jälgin, kuidas teised inimesed teevad tööd. Sellega ma ükskord avastasin, et kuidas üldse aru saada sellest, mis mina näitlejana teen, tuleb vaadata, kuidas teised ümberringi oma tööd teevad. Et kui sa teine kord pead ootama 4 tundi valguse järel, sest see võtab nii palju aega ja nad tahavad saada täpselt seda kätte, mis neil, seda kvaliteeti, mis neil vaja on. Ja siis ma ootan, sest see on ka minu töö. Minu töö on oodata, kui teised teevad tööd. Tihti näitlejad mõtlevad, et tüütusest peab ootama, aga see ongi minu töö. Ja nemad ootavad, kui mina teen tööd. Ja siis ootad nagu mingite aspektide järel ja kuidas on näitlejal vaevalt on tekstki peas. Et kuidas saab olla, noh, niimoodi, et ja siis sul läheb sassi ja sa võtad uue tuubli ja sul läheb sassi ja siis see valgus, kes on pannud perfektse valguse täpselt nii, ei minda võttesse, et käib ka. Ma ei saa seda projektorit sinna täpselt, ma ei saa ja olgu, teeme ära. Sellist asja ei ole. Ja siis sa oled näitlena seal, eks ole. Et mida sa tahad? Ja, et oli see mul see sõna või too sõna või kus mul need rõhud on või saan mõeldes aru, millest ma räägin. Olgu, läksin veidi lappama. Sa oled juba tosin aastat õpetanud näitleja tööd, algul Eesti Muusika- ja Teatriakadeemia lavakunstikoolis ehk lavakas. Nüüd, nagu sa ka rääkisid, Viljandi Kultuuriakadeemias. Ja sa oled ise minu vaatevinklist väga hea, huvitav, eriline ja võimas näitleja. Kui me räägime veel korraks näitlemisest või näitlejaks olemisest, kuidas see karakteri loome käib, et kuidas pannakse ennast kõrvale, elatakse täielikult rolli sisse või siis kehastutakse selleks tegelaseks või sellesse rolli? Et sa oled ju ka välja toonud, et mitte te ei näitle mingit rolli, ma lähen nüüd lavale ja näitlen seda rolli, vaid sa ju kehastud, sa oled, see roll kuidagi avaldub läbi sinu, eks ju? No minu puhul niimoodi on, jah. Aga mis selles kõige olulisem on? Noh, ma loodan, et võib-olla mõningi sinu õpilane kuuleb, seda mõtab, kuidas sa siis ikkagi, mis see võti on, kuidas sina seda teed? Sest vahel need tegelased on ju ebameeldivad, veidrad, sa oled ka rääkinud, et sulle meeldibki just võib-olla erinevaid, raskemaid, keerukamaid, teissuguseid rolle kehastada, mis ei ole nagu sina, et lihtne samastuda. No ütleme, see esimene samm on see, et ma pean uuesti õppima ära, kuidas minu puhul need asjad käivad. Ehk siis, kui ma kogen ennast kui instrumenti, siis ma pean uuesti iga rolli puhul aru saama, kuidas ennast mängida. Et ma ei ole kogu aeg klaver või kogu aeg orel või kogu aeg flööt, vaid erinev. Vähemalt ma tajun, kogen ennast väga erinevalt. Ja see kehastumine on, mulle tundub, parem sõna näitlemisele.
kuigi kui ma ütlen näitlemine, siis minu jaoks ta jõuab sinna õigesse kohta, aga kellel ei ole nagu väga kogemusi, siis see on üsnagi eksitav, et näitlemine on just kui jah, veenvalt valetamine või näitamine või näitlemine, midagi endast eraldi seisvad. No, väga millegi palju, mängimine. Millegi mängimine, jah. Just, et väga erinevaid arusaamu on inimestel, kui nad mõtlevad näitlejast. Aga ütleme, see kehastumine on võib-olla no, kõige täpsem, sest ta minu jaoks on kehaline kogemus ja keha ei ole eraldi seisev. Kui ma ütlen kehaline, siis ta ongi terviklik minu jaoks. Kogu mu hingeline, emotsionaalne, mu minevik, olevik, tulevik, mu vaimne, mu psühika, mu terviseseisund, et kõik on nii-öelda kompleksselt nii-öelda selles kehalisuses sees. Et selles mõttes on nagu täpne see, et ma olen tantsija, et ma mingis mõttes, kui ma mõtlen, siis ma tantsin oma tööd või oma näitlemist ja samas on ka see, et ma kogen oma kehalisust oma töös ka muusikana või mingit laadi muusikaalsusena. Et ma nagu kuulen oma rolli või ma kuulen seda õiget tooni, mis peaks nagu olema. Ja see ei ole, eks ole, konkreetne toon, mis igakord noodivihikus on sama, eks ole, muusikute puhul. See toon on see, siis näitlemises minu jaoks õige noodi tabamine on igal hetkel uus. See noot võib olla jälle kuskil teises kohas, mitte see sama, aga selle õige tooni ja õige noodi tabamine on see, kuidas ma nüüd, on väga sisemist protsessi nagu kirjeldan. Häälestumine? Ei, see on nagu ettevalmistus selleks, et ma häälestan, et ma saaksin seda täpsustada. Ja sa häälestad instrumenteks, et sa saaks selle õige tooni kätte. Mutta sa ei saagi, eks ole häälestada, et häälestamine on juba eeltingimus selleks, et ma saaksin hakata siis nende kvaliteetidega tööl on ju. Et see täpsustamine, see kvaliteedi püüdmine või see noodi kuulmine, et ma kuulen seda kuskil, ehk siis see kehastumine sellise kujundi puhul siis võib-olla saan selgemaks teha, et ma hakkan nagu kuulma seda rolli kuskil enda sees, tajuma ja siis ma hakkan nagu püüdma, et mis need noodid võiksid olla, need toonid, ja siis ma täpsustan kogu aeg. Iga kord. Ja nii nagu me inimesena elame igat hetkeks ole kordumatult, samamoodi on selle rolliga või selle kehastumisega. Põhimõtteliselt on ta kordumatu igas hetkes, kuigi mingid üldised arusaamad on kokkulepitud. Et ma avastan, kuidas see nüüd minu puhul käib. Ja mida ma teen, ikkagi ma nagu laenan nii oma keha kui oma alateadvuse ikkagi selle tegelase teenistusse. Ja see on selline jah, väga kummaline protsess. Võimatu võib-olla isegi kirjeldada. Aga ma ei tõsta teda endast eraldi. Puhtelt tehniliselt. Ma tean, on näitlejad, kes seda teevad, et ongi iga näitleja jaoks on ta enda meetod, ta enda tehnika. Mul on põnev siis, kui ma saan kui enda kaudu sellega tegeleda ja uurida seda tegelast. Et võib-olla, et see kehastumine või kehastamine lõpuks kujunebki sinna, et kuidas igas hetkes seda saavutada, jälle seda elusat protsessi ongi see, et sa oledki millegi jälil kogu aeg, et uurida seda tegelast pidevalt, konstantselt, siis sa saad millestki kogu aeg teada ja siis ta natuke välistab selle või tühistab selle, et sa pead olema nagu mingis korduses või et sa pead jõudma mingi resultaadini või et see on õige noot on see konkreetselt. Ma arvan, et põhimõtteliselt kui näitle niimoodi töötab, siis lavastaja või režissöör kõrval nagu tegeleb sarnase asjaga võib-olla teistmoodi. Aga et kus ta lõpuks, kui ta ütleb, et jah, ma sain kätte või jah, talle sobib režissöörile, kuidas näitle on mänginud, et ta nii-öelda näeb või kuuleb selle ära, selle miski, et see juhtus, siis ta nagu
tundub nagu sarnane asi. Püütakse midagi, mida ei saa öelda, et see on see konkreetselt, see toon või see noot, aga see tuntakse ära, kui see juhtub. Et see on nagu kahepoolne, et kui näitleja peab seda nagu taotlema ja siis saab seda nagu kogu aeg täpsustada. Mingi sellist laadi protsessid. Kas sa tunned, et oled ühe elu jooksul saanud elada mitmeid elusid? Näitlejalt ju arvatakse, et ta elab kõiki neid rolle, iga roll on mingi tegelane, mingi väike elu, eks ju sa kehastud sellesse tegelase ellu. Ja samal ajal, lavavälisel ajal, on sul ju ka oma erinevad elufaasid, kas nad on siis ajas või tegemistes või loomingus või enda elutsüklites. Kuidas sulle tundub see elude elamine selle ühe elu jooksul? See on huvitav, et ma oma töös ei ole kunagi tundnud, et ma tahaks seda teha sellepärast, et ma saan erinevaid elusid elada. Ma tean, et mõnele näitlejale on see motivatsioon või see inspiratsioon. Mul ei ole sellist tundmust olnud. Pigem ikkagi see avastamine, uurimine, kohtumine millegi tundmatuga. Ja see sund on minu sees olnud lihtsalt vastupandamatu. See on midagi, mida mul on tulnud teha. Ja see, noh, nagu ma enne ütlesin, see ei ole olnud kerge ja ma olen küsinud, miks see minus on. Ja vahel on see järele annud, aga ta ei leevene või noh, ta kuidagi. Ja nüüd ma olen õppinud sellega elama sellepärast, et ma olen hakanud lihtsalt uurima seda. See, et ma tunnen, et ma olen erinevaid elusid elanud oma isiklikus elus või ütleme, noh, isiklikus, midagi sa eriti eraldada, aga et ma olen olnud erinevates eludes ja tajun kuidagi, et isegi mitte nagu erinevad eluetapid, vaid erinevad elud, et need sisaldavad kuidagi mingisugust, noh, kas siis seda uut koodi muutmist või mingisugust aru saama, et kus väga laiapindselt muutub midagi minus, millel on siis nii-öelda, noh, sisemiselt, millel on siis mingisugused mõjud mu tervele elule. Niimoodi ma tajun oma neid erinevaid elusid. Kui me räägime elust ja elukaaslastest, inimestest, kellega me jagame oma elu, mis on sinu jaoks heas ja teadlikus lähisuhtes oluline? Kuidas teine teist hoida ja armastada? Kuidas olla sellises heas kooselus? Täna sa oled ju palju küpsem. Sa tead, kindlasti oled mõelnud selle peale. Mis su tänane kogemus on? Jah, ma olen väga heas ja õnnelikus suhtes. Mis on pannud mind mõtlema, et midagi ma olen teinud õigesti. Et see on osaks saanud. Noh, see on see teadmine, et midagi ei juhtu iseenesest. Ja asjad ju, ja rääkimata inimesed, et on muutumises. Noorena seda teadlikkust nagu ei ole. Tundub, et sa saad ühe inimese enda kõrvale või satud kellegagi kokku, et see kõik jääbki niimoodi. Ja siis ta ei jää. Aga mida teha, et jääks? Ja siis tahad noorena kuidagi neid kogu aeg seda tagasi kiskuda või tegeleda sellega, et see, mis oli, et see peab nagu tagasi tulema. Aga ei ole seda arusaamist veel, et koos tuleb kujuneda. Et sa kujuned ise, su partner kujuneb, elu kujuneb. Ja see, et inimesed ei pea ju koos olema või kokku jääma. Kohtame elus nii palju inimesi. Ja me ei saa seda lõpuni teada, mis meile määratud on ja mis meile vajalik on. Noh, nagu ma enne ütlesin, eks ole, et laste puhul on see, et ta tuleb su ellu ja see ei ole niisama lihtne, eks ole. Aga see protsess on täpselt sama. Et selle inimesega tuleb hakata koos minema. Ja ikkagi see arusaamine, et keegi teine ei tee su elu paremaks. Või ei teeb küll. Aga et keegi teine ei tee su eest seda tööd, mis sa ise pead tegema selles suhtes, ütleme siis nii.
Ja ma arvan ikkagi, see on mingit laadi õnn või vedamine, et sa satud kokku inimesega, kellega koos olles avaldub sinu parim mina või noh, sinu parimad aspektid üldiselt. Sest siis, kui avalduvad need kehvemad, siis on kogu aeg millegi juurde tagasi tulla, mis seda suhet koos hoiab. Jah, see, et meil on keegi, ei ole asi iseeneses. Suhtega tuleb tegeleda ja endaga tegeleda. Ja ikkagi teadvustada endale, mis on see ühisosa. See võib olla vahel väga väike, aga väga kindel. See ühisosa ei pea olema tervet eluhõlmav. Ja mõnede puhul on seda ühisosa hästi palju, eks ole, aga see on rabe. Nii et mulle meeldib kasutada metafoori, et kus su ankur on, et kuhu sa selle ankru saad lasta või kinnitada. Et kui see paat seal helbib ja hõljub, siis et mis sind kinni hoiab, kuski peab olema su ankur, mille juurde saab alati tagasi pöörduda, mis on nagu kindel. Ja ikkagi endale ka selgeks teha, et missuguseid suhteväärtusi sa enda ellu tahad. Et see on ka asi, millega peab töötama, millega mina olen pidanud ka väga palju töötama. Et mis laadi suhtlust ma inimesega vajan, mis mind toidab, mis mulle kallis on, mis mulle oluline on ja mis laadi ei sobi mulle, mida ma ei taha oma ellu mingil põhjusel. Või et kas ma saan seda muuta või kuidas, et aga vahel ma mõtlen, et ikkagi, et vedama peab, et kui veab, siis tuleb eriti selle eest voolitseda, et see ei ole sülle langenud, aga et noh, mind on aidanud elus, ütleme, mingite sellist noh, paremate valikuteni või rahuldust pakkuvamate valikuteni. See, kui ma olen olnud endaga väga aus, noh, niimoodi ikka lõpuni aus, mis on olnud väga raske. Aga see on aidanud mind edasi. Ma olen pidanud endale tunnistama asju väga üdini, väga nagu tuumani välja ja siis hakanud sealt ehitama. Et kui ma kompromisse tahan, siis mis alustel ja kuidas? Mis on sinu jaoks oluline elutarkus, mida sa oled püüdnud oma tütar Rebekkale omalt poolt ellu kaasa anda? Ühte asja, mida ma olen teadnud, et kui minul on laps, siis on mingid mustrid, mida ma ei taha oma lapsepõlvest edasi anda. Ja ma olen mõelnud, et või ütleme ka kasvatanud oma last niimoodi ja ka mingis mõttes oma viimases abielus olles, et ma saan muuta mingeid mustreid. Et see on minu võimuses, et mina saan seda teha, et midagi, mis mulle on haiget teinud, noh, kas lapsepõlves või mingites suhetes, mind katki teinud, mulle põhjustanud valu, selle asemel, et seda süüdistada või kedagi süüdistada, püüda aru saada sellest, mida ma saan teha, et muuta seda mustrit, et ma ise seda edasi ei annaks, et ma ei kannaks edasi seda, mis mulle valu tegi. Ja noh, üks asi, mis ma olen oma lapse puhul edasi püüdnud anda, et ma ei löö teda. Ja et ma olen selles mõttes alati tema jaoks olemas, kui ta hädas on. Kui ta vajab abi ja ta pöördub minu poole, siis ma tunnen, et ma olen midagi teinud õigesti, et ta saab minule toetuda. Et ma olen tahtnud seda, et mu laps usaldab mind. Mitte see, et ma peaksin olema ta sõber või sõbranna kuidagi. Ja et see on juhtunud, et me oleme sõbrad, on nagu boonus, et see tuli ise või kuidagi on kujunenud ise. Ja et ma panen oma last tähele, et ma pühendun talle, et ma ei jäta teda üksi. Mis tähendab sellist pisikest, aga igapäevast hoolt.
ja mitte võtta oma last ka enesestmõistetavana. Ta vajab süüa ja katet ja riideid ja mingid asju ja siis ta õpib ja kasvab ja teeb, vaid et ta igapäevaselt on sul ju lähedal. Et sa nagu ei lase teda käest või sa ei lase tal ära kaduda. Noh, üksi jääd, ütleme selles mõttes. On ju aru saadava, mitte see, et ma kogu aeg kontrollin teda ja teeme kõiki tegevusi, mitte see, eks ole. Vaid et panna tähele seda oma last. Noh, mingis mõttes ka oma partnerit või kaaslast, et sa paned teda tähele, et sa annad nii palju aega talle. Ma ei tea, minul on võib-olla see minu natuuriga seotud, võib-olla ka mu elukutsest seotud, et ma noh, panen tähele asju, tahan neid tähele panna. Aga see loomulik lähedus või ütleme siis nii, et see ei ole asi iseeneses, seda ei pruugi olla. Aga selleks on omad tingimused ja neid saab luua. Ja et kui üksteisest hoolitakse, et seda ka näidatakse välja või et see avaldub. Et lapsed näevad seda pealt, kuidas vanemad hoolivad üksteisest. Kui nad näevad seda pealt, siis ma arvan, see mõjutaks maailma suuremal määral. Et see 12-kasvanud inimese intiimsus ei ole ainult see, mis kuulub teki alla või suletud uste taha. Et see, mis igapäevaselt, milline üldse meie suhtlusviis või suhtluslaad on. Ja see ei ole ainult välja öeldud sõnades või mingites erilistes hetkedes, ettevalmistatud erilistes hetkedes. Selline pidev, loomulik olemine. Sellest ma tundsin lapsepõlves puudust ja selles seda ma olen püüdnud õppida, nagu luua see võttis muidugi kaua aega katsetamist. Aga mul on vedanud nii oma lapse kui oma mehega, et on antud inimesed, kelle kaudu ma olen saanud seda luua või sellega tegeleda. Sa saad detsembris 53, poole sajandi piir on juba ületatud. Kuidas sa omal nahal seda küpsemisprotsessi tajud? See küpsemisprotsess on tulnud päris suure krahina. Just nimelt sattunud aega, kus mul see tervis läbi põles täiesti. Nii et siin mõnda aega olid mul kõik asjad täiesti sassis, et ma ei saanud aru, mis mida põhjustab. Et nii halb oli olla. Nii füüsiliselt, vaimselt kohutav väsimus. Ma olen töötanud ikkagi aastaid, tuli välja, välja puhkamata, mida ma tegin esimest korda sellel suvel. Ja see on annud tulemusi. Ja kui vaikselt nii-öelda see üleminek on ligi hiilinud, siis kuna ta sai selle läbipõlemisprotsessiga nagu kokku, siis mul oligi tarvis abi täiesti reaalselt. Psiholoog Stella püüdis mu kinni ja olen saanud seda ise harutada. Olen käinud arstide juures, eks ole, oma seljavaludega, oma probleemidega, erinevate spetsialistide poolt, nii et nagu akadeemilise meditsiini poole pealt, kui ka siis nagu psühholoogi poole pealt, kui ka ise siis tajunud neid protsesse, et mis mulle vaja on, et kuidas ma kahe selle maailma vahel nagu laveerin ja võtnud kursusi, uurinud, lugenud, väga palju tegelenud sellega, tervisega, kehaga, liikumisega, nende vajadustega, mis meil kehaliselt, hingeliselt, emotsionaalselt, psüühiliselt on. Nii et ma olen praegu väga-väga suure õppimise sees omakorda. Kindlasti aitas mind hormoonasendusravi, mida saan välja nimetada. See tõmbas maha mingisugused vibratsioonid või mingi müra, mis lihtsalt takistas üldse edasi minemast. See on vähemalt mulle mõjunud väga hästi. Ja kui tasapisi hakata mingit
nende takistuste kõrvaldamisega , eks ole , et midagi saab kontrolli alla , midagi saab meditsiin aidata , siis tasuks kindlasti seda kaaluda . sest mulle tundus ka noh , alguses see väga hirmutav , ma üldse ei ole tableti usku või kuidagi ennast lasknud nii-öelda mõjutada . ma olen olnud väga keerulistes olukordades psüühiliselt , aga ma olen teadnud kuidagi , et antidepressante ma ei saa võtta , sest ma ei tea , mida see teeb mu loomingulise poolega . et kuidas ma siis ennast kogen , kuidas ma siis tajun , et mis see teeb , kuigi ma olen aktsepteerinud seda , et see aitab väga paljusid inimesi . aga ma olen kõik rahulikult need plussid ja miinused nagu läbi kaalunud . ja see , kui ma saan aru , et ma olen vaimselt nii palju iseenda jaoks olemas , et ma ei vaja antidepressante , et seda toetust mul peal ei ole , et see teadmine , et ma sain seda tunnistada endale , et tegelikult mingil tasandil olen ma väga heas seisus , et ma saan endaga hakkama , et ma saan selle plaani endale ise koostada , mida ma nüüd teen . ja see praegune minu eluperiood sisaldabki noh , väga konkreetseid aspekte , millega ma tegelen , on füüsiline toitumine , uni , stressi juhtimine , töökoormus , suhted , sõbrad , noh , ühesõnaga väga laiapindselt ja igas selles elu nii-öelda , selles sambas on noh , väga konkreetsed ülesanded või väga konkreetsed käegukatsutavad eesmärgid , mis aitavad seda . Läksin Riina Vibo seljakooli näiteks , mida võin väga soovitada , kui on mingid seljaprobleemid . ja see aitab üldisemalt , võib-olla see võime ka seostada ja üldistada , et see ei ole ainult väga seljaspetsiifiline , vaid see , kuidas ma neid seoseid oma ellu toon , eks ole , ka see , kuidas ta avab seda nii-öelda kroonilise seljavalu nii-öelda probleemi või aspekti , on hästi laiapindne ja mind väga palju aidanud . võimlen , tegelen iseendaga noh , erinevatel tasanditel , nii et noh , see on väga kompleksne , milline mu elu praegu on . mul üks tark sõber ütles , et alates 30-ndatest tuleb iga päev tervist teha . et tegelikult kõik need asjad , mis sa nimetasid , noh , jätame seljavalu ja hormoonravi välja , aga kõik need muud asjad , uni , toit , liikumine , stressi juhtimine , suhted , eks ju , see tegelikult ongi elu baas , mis peakski tasakaalus olema , aga noh , tead , käige ikka mu sõnade , mitte mu tegude järgi , et me ju teame , aga tihtipeale ei tee enne , kui siis elu nagu näitab , et nüüd on vaja tegeleda . Mul on väga hea meel kuulda , et sa sellise terviklikkusega tegeled . Millest unistas väike Katariina , millest unistad sa täna ? Millest unistas väike Katariina ? no ta unistas sellest , et saaks mängida . et saaks mängida õues , olla , kogu aeg mängida . kohutult palju mängisin . õues erinevaid mänge , õuelastega , kodus , kodunukud , nukumööbel , asjad , kõik võimalikud mängud , mis siis sellel ajal , noh , mis see siis oli , 70-ndate lõpp , eks ole , 80-ndad , siis ta unistas , et ta saab printsessiks , tal oligi arusaamatus , et printsesside kooli teda lubati panna ja siis tuli välja , et sellist asja ei ole üldse olemas . jah , selle printsess oli ta küll , unistas . ja noh , kuninganna nimi , eks ole , küllap ta siis ka kuningannaks saab . aga täna , millest unistad sa täna ? mu unistused on üsna lihtsad . Hetkel on see , et saaks valuta olla . et saaks hommikul kiiremini üles kui 5 minutit . väga lihtne . aga võib-olla unistus kui selline , et ma olen väga uudishimulik jätkuvalt nagu enda loomingulise potentsiaali suhtes . annan aega ja võtan aega ja lihtsalt nii põnev sellest mõelda , mis nagu ootel on .
ja isegi on. Selline olen täna. Iga saate lõpetuseks on mul kolm küsimust, mida ma küsin kõikidelt inimestelt. Nii et palun ka sinu vastuseid ja esimene küsimus on, et kui kohtuksid soove täitva kuldkalakesega ja saaksid valida endale kolm õhtusöögi kaaslast, ükskõik keda, ükskõik kust või millisest ajast, kellega tahaksid kohtuda ja millest rääkida? Tead, ma kahtlustan, et need kohtumised kõik on juba ära toimunud. Võib-olla ütleme siis nii, et see kuldkalake täitis mu soovi mingis mõttes niimoodi, et minu ellu tuli mamma, kes ei ole üldse mu sugulane, noh ei olnud. Aga tema andis mulle täieliku vanaema kogemuse. Ta oli meie perekonna tuttavat keegi sugulane kuskilt. Ja Viljandimaal ta elas ja kui ma tema juurde sattusin, ja hakkasingi käima tema juures väikse tüdrukuna. Algklassides olin. Noh, kuni juba siis lavakani välja päris pikka aega oma elus. Ja olime me sõbrad, tema oli minu mamma, papa oli ka ja seal Viljandimaal Rehe Tares elas. Neil oli natuke metsa, natuke põllumaad, nii et kõik see, kuidas ma ütlen, kui on aeglane ajakirjanduseks ole, selline mõiste, siis see aeglane elu, see aeglane lapsepõlv mingis mõttes sai seal mul ära oldud. Kogu nende talutöödega, mis siis veel oli võimalik, ta olid lambad, lehmad oli, ta oli just ära tapamai annud, kui me kohtusime, aga kanad, kuked, aed, kõik see eluolu vett ei ole, noh, sõnaga, mida ainult saab ette kujutada, et ütleme siis selle kohtumise, see kuldkalake mul andis, ja mamma olemasolu ja see, kuidas see mind nagu muutis lapsena, on nagu tohutu mõju olnud mulle. Et ma ei oskagi mõelda, milline ma oleks, kui ei oleks olnud mammat. Ja just nimelt ka see olemasolu minu päralt olla. Ma olin perekonnast, eks ole, kus meil oli neli õde venda ja noh, minul käis ikkagi suur olelusvõitlus oma ema pärast. Noh, olla olemas või tähelepanu keskmuhti. Noh, nii on, eks ole. Ma ei oska öelda, kuidas see teistes suurperedes on, aga meie perest nii oli, et selline natuur mina olin. Et võib-olla selline üksiku lapse natuur olen ma mõelnud. Ja võt, mamma ja nende eluolu, kus papa võimaldas mulle seda. Kui ma seal käisin, ma olin üksi tavaliselt oma koolivaheaegadel natukene. Me pidasime isegi kirjavahetust, me kirjutasime ja see arvatavasti kuidagi kujundas seda minu isiklikku nagu olemist või seda aegruumi, milles ma sain kasvada. Ja siis ta mingil hetkel ja 95, siis ta suri. Ja vahepeal nad kolisid Viljandis ära korterisse, noh, neil käis maaelamine üle jõu, aga ikkagi see suhe ja sõprus, ja ei olegi nii sellele mõelnud tänane, et sa panid mind mõtlema selle peale. Et mitte see, et kellega ma tahaks kohtuda, vaid tegelikult, noh, ja see mamma on ju kogu aeg olemas, tükkane kohtumine. Aga kes veel? See on nüüd küll hästi isiklik. Aga võib-olla siis, et kuldkalake on täitnud mu soovi kogeda nagu tõelist esimest armastust. Et selline inimesega ma kohtusin ja täpselt samamoodi see armastuse tunne, mis siiamaani kestab, on olemas, mind kujundab ja kannab. See ja, oli see, millest ma unistasin, et see juhtuks mu elus. Ja seda ma olen kogenud. See on no, hindamatu. Ja põhimõtteliselt no, kannab nagu kõike seda, kuhu ma nagu oma kolmandas abielus olen jõudnud või mis aru saamisele. Et mida ma pean tegema, kui ma tahan olla rahul ja õnnelik. Nii.
et mis kõik välja tuleb. Niipidi ma ei osanud sellele üldse läheneda sellele küsimusele või ülesandele. Äkki siis see, et lapsepõlves see hetk, kui sinuni jõuab arusaamine surmast, on no, päris krutsifiaalne, on päris, ma ei tea, kuidas teistel, aga üldiselt see on kuidagi hästi ootamatu. Ja see muudab absoluutselt kõike, mis seni oli ja ta nii-öelda nagu määrab ju su tulevikku. Kui sa äkki saad mingi kogemuse või aru saama sellest surmast kui millegi lõplikusest. Ja siis, kui tekib juba seda ressurssi, et teha neid seoseid, aga minu kallid inimesed, või ütleme siis nagu räägin emast, et minu ema sureb ka, et see on kuidagi võimatu mõte. Või et see on võimatu. Ja ütleme siis, et see, et kuldkallakese käest, et minu ema ei sure. Ja ta on siia maani mul veel. Ja saan natuke hoolitseda täiest nii palju, kui see õnnestub. Kuidas end maandad ja laed? Millised on sinu heaolu praktikad ja ilunipid? See on jälle kõik tagajärg. Enesetunne on see. Ilu on enesetunne. Ütleme siis nii, et ma olen seadnud enda oma elus esikohale. No see ei ole midagi uut. Sellest ikkagi räägitakse, seda öeldakse, et seda tuleks teha. Aga see on nii võõras mõte ikkagi. Et ja kuidas sa seda siis teed? Et sa egoist ei oleks, eks ole. Et kuidas sa sellest aru saad, et mida see tähendab. Ja seda ma nüüd siis teen, ehk siis ma õpin seda tegema. Ja see tõepoolest on annud tulemusi. Et ma panen ennast hästi tähele ja annan endale aega, annan endale ruumi. Just nimelt nende asjade jaoks, millest ma enne rääkisin. Et mul on aega füüsiliselt tegeleda, et mul on aega trennis käia. Et mul on aega ärgata nii kaua, kui mul praegu seda vaja on. Et mul on puhkehetked päevas, et ma olen seadnud töö juures oma piirid, kuidas ma mida jaksan, mida ma tahan. Kuidas ma oma elu korraldan nii tööl, ka loominguliselt, isiklikult oma suhetes, oma lähedastega. Ja tervis, et mida ma pean tegema, ma olen nagu detektiiv praegu. Et vaatan iga päeva puhul, mis täna nii-öelda töötab. Ja siis tundub, et ma olen midagi avastanud. See harjutus leevendab ja siis teed ja siis avastad, et nädala pärast see ei toimi. Siis hakkad jälle. Et noh, kogu aeg nagu tegeled enda kuurid, urgitsed ajad taga, mis on need hoovad, mis aitavad siis paremini ennast tunda. Kas see on siis see, et mul vähem valutaks või see, et mul on ütleme siis positiivsed asju, mis võtavad sellelt valult tähelepanu või siis jah, ka millest siis veel unistada või mida veel tahta või kui lihtsalt seda päeva võtta. Päris sellised lihtsad konkreetsed asjad, aga üliolulised. Ma üldiselt olen natuurilt selline drama queen. Ja see kõib või panikköör, kuidas saab. Et noh, ikka see tüüpiline väga muretseja ja et mis saab ja selline vahel isegi nagu toituda draamast või sellest, et on nagu dramaatiline või sellepärast, et see enesetunne, mis siis noh, on või need mehhanismid siis, mis käivituvad sellisel nii-öelda tekitatud draama või draama olukorras, et nad ei ole hästi. Siis ma sain aru, et milline lõks on minu jaoks kogu aeg olnud. Ühest küljest on ta väga töine või ütleme ka võibolla treenitud olukord. Et ma ju põhimõtteliselt mängin ju kogu aeg konfliktides ja lahendan konfliktsituatsioon, et need on ju väga keerulised olukorrad, kuhu ma kehastun siis nii-öelda. Aga kuidas neid mustreid tajuda, et mille lõksus sa oled, et mis energiat või ressursse sa annad nagu konkreetses olukorras. Ja seda on huvitav olnud jälgida, et seda jääb vähemaks.
sest mulle tundus, et ma olengi selline natuur, et jah, olengi draama queen ja naudin seda. Sest see on nii tuttav, sest see muretsemine on nii tuttav protsess, aga jälle, kui hakata vaatama, et mis ta eesmärk on ja kus see ankur on, siis sa saad aru, et seda ei ole, et kuhugi, et kuhu sa selle muretsemise ankru paned, siis on see midagi konkreetselt, mida sa pead tegema. Mingi lahendus, mingi eesmärk, mingi asi, midagi väga konkreetselt. Ja see ei ole midagi tegemist sellega, et sa muretsed, et sa kannatad. Noh, ja siis kõik see on nagu tagajärg sellele, et kuidas sa ennast tunned või kuidas ma ennast tunnen. Kui ma tunnen ennast hästi, siis ma tunnen ennast hästi. Ja kui ma ei tunne hästi, siis ma ei tunne ennast hästi. Et see ei ole probleemi. See ei tee muret enam. Mitte sellisel määral. Ma ei ütle, et ma olen mingi transformatsiooni läbi teinud, aga noh, jänne. Millest sa viimati erilise elamuse said? Midagi, mida sa ka teistele soovitaksid? No ma ei saa seda enam soovitada. Jevgeni Kissine kontsert oli Estonias. Estonia kontsertisaalis. Saad näha noh, meistrit mängimas, meistri kohalolu. Ja mida ta selleks teeb ja kuidas ta mõjub, et see oli imeline elamus ja kogemus. Ja jälle noh, pani mõtlema sellest, et kui vähe see ka näitlejad ikka vahel lepivad. Aga ütleme siis, mida saab soovitada. Üks tegevus on päris nauditav, mida ma olen hakanud tegema. Et ma ei käi enam oma kõige lähemasse poodi, vaid ma käin kõige kaugemasse poodi. Mul on eesmärk, mul on seal tarvis midagi saada ja ma ei võta kotti kaasa. Ja ma ostan nii palju, noh, kui mul vaja on, või siis nii palju, kui ma kanda jaksan ja kannan neid käes koju. Et ma ei võta kotti, vaid et ma kannan asju. See on päris muutnud minu nii-öelda ka nagu mõtlemist, nagu vaimset plaani. Ta on hästi kehaline ja ta on hästi seotud sellega, mida keha vajab, et kuidas, mis jõududega ta kohtub ja selle gravitatsiooniga. Ja siis, kui asi saab otsa juurde on vaja, siis ma lähen jälle. Et muidu ikka öeldakse ju, et kohe autoga ja osta terve nädala jagu, eks ole, endale kappi ja siis me muretseme, et kus me oma sammud täis saame. Või lähme siis spetsiaalselt oma samme tegema. Aga ma vahel olen mitu korda selles samas poes päeva jooksul. Ja kui midagi ununeb, siis see on just boonus. Midagi ei maha, ma lähen ja toon selle oma kõige kaugemast poest ja võtan selle kätte ja tassin selle koju. Mingi selline asi, proovige. Mm-hmm. Väga huvitav, väga tõesti huvitav. Ja muidugi saab kinodes näha nüüd Liina Triškina Vanhatalo filmi Emalõvi, milles sa peaosa kehastad. Kas sul on veel midagi teoksil, käsil, töös? Teoksil on, käsil hetkel ei ole ja töös ka ei ole, aga praegu hetkel oleme, või tähendab, olen selle sammu teinud, et see võiks töösse minna ja siis saab öelda, et midagi on käsil. Mm. Jah. Ehk siis sa ei saa sellest praegu veel rääkida? Ma praegu ei saa, jah. Mm-hmm. Ta on midagi konkreetset, aga loomingulises plaanis, aga ja täiesti teisest suunast, kui ma oleks iial arvanud, aga eks siis paistab. Mm-hmm. Siis saab sellest rääkida järgmine kord. No väga huvitav. Jääme ootama. Jääme põnevusega ootama. Ja, eriti arvestades seda, kuidas sa loominguliselt erinevatesse sfääridesse ja see on laienema. Üks neist sfääridest. Väga. Suur aitäh, Katariina Unt, et meiega täna oma lugusid jagasid. Aitäh sulle. Aitäh kutsumast. Ja aitäh teile, head podcasti Iga naine lugu kuulajad, et meiega kaasa kulgesite. Inspireerivate naiste lugusid kuulete nagu ikka kõikjalt, kus te oma podcaste kuulate, ka näiteks Spotifyst ja Appleist, YouTubeist ja Delfi taskust. Ja ajakirja Eesti naine leiate paperkandjal, veebist ja sotsiaalmeediast. Aitäh ja järgmiste lugudeni!